Day. Fiame e le o se gofo o le o aiga. Step down, Fiame. Malo. Fea le nuu le, fea le itumalo le sau ai le. I Savaii, ia malo lava, ia malo. Faapea foi le tinā lea. Fiame le o se gofoa o le tou aiga. O tou uma mai le motu, na tou usu mai nei i le vaa o le taeao. Malo onosai. Ia, ua tutuli e leoleo le tutulai filemu a tagata lautele. Lea ua aveesea e leoleo i le taimi nei le latou aiatatau e tutu filemu ai i totonu o le auala savali. We need good governance. We do. Yes. That's all we're asking, good governance. Manaomia pulega lelei ae le o pulega sameme. We have our rights. Written under the Constitution. Ia, ua tupu ae a o isi tagata o le latou tutulai filemu lea, ia laua ua aveese e leoleo ma o atu ai lava ai ua maka fefefe. Ia o lau vaega lea fai mai o latou latou te iloa latou aiatatau. Ia lea la e tutu filemu ai lava i i. We stand for our land. Teena le visa Saina. No to China. Manaomia pulega lelei. Fiame le o se gafoa kou aiga. Step down Fiame. E te asiasi mai i fafo pe te nofo i nei? Oh, i whea? I whea? Ke nofo i Amelika. O le fetaui o lou sau ma le tupu o lenei foi. Oh. Ah, e umi la ona e nofo i nei? Se i uma a. Malo faamalosi. Ia, o le leoleo lea. Lea sa faaali mai lona lona iloa o le faavae agai. O le mea lea e tou taumafai i ai, seivagana ua ioe le Komesina i tulaga o mea faapea, ona faatoa mafai lea ona outou faatinoina. What happens to our constitutional rights? Ia, What happens to our constitutional right to e i assembly ai lava tagata e and to tali atu i peacefully tulaga voice our lena. opinion? A o le taimi nei, o lea e faasa i luga nei ona faatino ai tulaga lea. Tatou ui ai i ala o le Tulafono, ona malamalama lea, lea ua faamalamalama atu vaega o le Tulafono. E mafai ona outou omai faapea e le i avatua le faatagaga. Faamolemole. Ia, e le e faatino ai, ona o lea e faalavelave le tatou taualumaga o le tatou taimi nei. E i ai so outou taimi, ae lelei ona outou tumuli atu leaga o lea e fai si faalavelave o tatou i le tulaga lea. Ma le faaaloalo. What happens to our constitutional rights? Lea la tuu atu pea. Ia, o le tagata e tali atu i lau ofisi. Ae tulaga ia ua faailoa atu. We're only standing here peacefully voicing our opinions here peacefully. Atu lo matou agaga faamaualalo. Mo We're le not making faatinoina o any le matou noise, we're just standing here. We're making a stand because we have the right. E ao ona faailoa atu mo lo outou silafia. Faamolemole. Constitution. The Constitution says we can assemble, we can stand, we can voice our opinion. If you touch us, that's an assault. If you do that, that's violating our rights. What happens to our rights? They can't take it. They're not doing anything about it. We're just voicing our opinion. We're not threatening you. Or not threatening words. Can anybody say that I threatened the police? No. There was no threatening words. The media is here. There is no threatening word. What kind of threat? Tell me what threat You you tell like. us the law. I'm not. So what are we gonna do? Because I also am the law. To express the feeling. The people, you make the law for the Yeah, people. well, you must So we all have the right to say. We have right to be doing our job. Malamalama i Tulafono. Vaega faapea e tatau ona i ai le faatamala faatulafono. Ae te malamalama lelei. Malamalama, but the Constitution says. Faamolemole. Standing here for our rights. We're only peacefully standing here. We're not making any noise. We're not. E le o faalavelave le auala mo le fono, le fono e fai luga i o. This is the only way we can voice our opinions. This is the only way. Taumafai e fosi le maso ka ko mea ka te malamalama uma i le Tulafono. Nga makou le faasalaga o le agaga na makou savalivali mai na makou mai na makou maua lenei a le faaaliga ua le talia makou ma ku savavali ae mafai ona makou mai ma ke ma ku saofai filemu i le makou tutu felemu i le faaali le makou aiatatau i mea e tatau ona makou faaali atu Foi sa e faafofoga mai o lea na avatu le tuualalo. E se agaga foi lele faaaoga le malosiaga. Tuualalo foi lea avatu ia te outou ia outou alofagia le matou galuega. Outou alofagia foi ma lagolago mai le matou galuega lea e faatino. Tulaga o le malu o le Malo e tau faaaoga foi lele faafefe ai matou. Leai se tulaga O lea faafefe. mo te agai atu aga Tulafono, o aga vaega ia, e tatau ona i ai se faatalaga. Lea foi la na matou omai matou tuu lalo atu e le faapea na matou fai. Ua le talia le matou talosaga matou te savavali ai momoli le matou savali ae mafai ona matou mai matou nofonofo filemu i ma atuatu ai taualumaga o le fono mamalu o le tatou atunuu ia ma faailoa le matou savali e ala i le matou fifilemu ma faaali le matou fafo. Ia se vaega foi lele saogalemu. Lelei, ae ua tou faalavelave i lava. They are the main people we want them to see this. This is what we want them to see. Wanga le mai whakasa fila kawale ma o wea. Leai lava se se mea gase, e leai foi se isi afaina fua i le matou tutu filemu i. Ia, leai se faafefe, leai se taufagatau foi se. Ia. O lea e fai filemu le matou savali o le matou tutu. E tulai ofu momole. Ia, a ko ni la timu, ko pele alofa ia matou pe a ko le timu. E tulai o lo la auna momole lava. O le a fa na ua susuga atu lau afioga pe a faapea te ua ko timuga o sou tama o tou tina le. Ua lagona ai nei le pisapisa o ona o le leoleo. Ae sa filemu lava le tutū a tagata. Ae o le leoleoā ona o siufofoga o leoleo. ma se outou taimi, ou te malolo mai se i uma mai le fono. Ia, ona agavaa lea o outou. Pe a faapea o lo outou finagalo lena. Saili mai so outou nofoaga i o, o la i o. Faamolemole. Ia, o matou moomia ni pulega lelei. O matou le lava va. Matou le lava va i nei mea e fai. Le lava va e Samoa nei olaga. E faapefea fai tatou tagata. Moomia ni pulega lelei. Okay.